שלום עליכם טייערע אידן, היינט איז מיטוואך פרשת תרומה שנת תשפ"ד. פרשת תרומה איז פאר מיך זייער אן emotional וואך און ענק וועלן שוין וויסן פארוואס. אונז אלע ווייסן אז ס'איז געווען א ערשטער בית המקדש, א צווייטער בית המקדש, ביידע זענען חרוב געווארן, און אונז זענען מתפלל יעדן טאג און אונז האפן אז די דריטע בית המקדש וועט בקרוב געבויט ווערן, טאקע דורך אהבת חינם. איך האב אויך געבויט א בית ראשון, מיט אפאר יאר צוריק האב איך געעפנט א אויסגאבע וואס האט געהייסן קינדליין, איך האב אין דעם invested אסאך ארבעט, טעג און נעכט, און ברוך השם דער אייבערשטער האט געהאלפן, ס'האט נושא חן געווען ביים עולם, און דער עולם האט קונה געווען א געוואלד פון דעם, און דאס קען מיך קיינער נישט אוועק נעמען, די זכות. אבער ליידער ווייסט יעדער איינער אז דער בית ראשון איז נישט דא ביי מיך יעצט. און טאקע פאר דעם איז פרשת תרומה זייער emotional, ווייל מיט 3 יאר צוריק תשפ"א האב איך געבויט און געברענגט די בית שני פאר כלל ישראל, וואס דאס האט געהייסן הונדרעט. ס'איז געווען אביסעלע אנדערש, אנדערע סארט content, אנדערע סארט צוגאנג, און אויכעט דער עולם האט ברוך השם זייער הנאה געהאט פון מיין מנחת ביכורים פאר די כלל ישראל. אבער דער רבונו של עולם האט זיך זיינע דרכים וואס אונז פארשטייען מיר נישט, און די בית שני איז אויך נישט דא. Since דעמאלטס האבן מיך אסאך אידן פרובירט צו העלפן אויפצוקומען מיט א נייע idea ווי אזוי איך קען טרעפן א פרנסה, און די פרנסה זאל זיין אזוי ווי די פריערדיגע פרנסות וואס די עולם זאל הנאה האבן. און אונז זעמיר אויפגעקומען מיט א idea, א idea וואס איך ארבעט שוין אויף דעם א שטיק צייט, און איך גיי עס present ן אין די קומענדיגע מינוטן, but פארדעם וויל איך ענק דערציילן א פאלקס מעשה, עטס זאלטס פארשטיין אביסעלע בעסער די קאנצעפט פון די ביזנעס. ס'שטייט די וואך אין די פרשה ויקחו לי תרומה, די אייבערשטער זאגט עטס זאלטס נעמען פאר מיך א תרומה, א donation. אלע ספרים פרעגן שוין, וואס איז דאס ויקחו? ס'וואלט געדארפט שטיין ויתנו, מען זאל געבן, נישט נעמען. ווען איינער געבט עפעס פאר איינעם איז עס ויתנו און נישט ויקחו. נאר, ס'איז דא א באקאנטע פאלקס מעשה'לע וואס לויפט ארום אין די וועלט, אז ס'איז אמאל געווען א אידישע פרוי וואס איז געווען א דינסט ביי א באראן אינדערהיים ביי א פריץ, און זיין ווייב די פריצ'טע פלעגט שיין באצאלן די אידענע, און ווען זי פלעגט געבן פאר די אידענע, פאר די אידישע דינסט א tip, פלעגט די אידישע דינסט זאגן thank you so much, און וואס מען טוט, טוט מען פאר זיך. יעדעס מאל זי באקומען א tip, thank you so much, און וואס מען טוט, טוט מען פאר זיך. דער פריץ האט עס זייער נישט ליב געהאט. וואס הייסט וואס מען טוט, טוט מען פאר זיך? I'm giving you a present. Don't give it to me. האט זי מחליט געווען איין טאג, זי גייט לערנען טאנצן די פרוי. וואס גייט זי טון? די פריצ'טע האט געבאקן א cake און אריינגעלייגט אין דעם סם, א beautiful cake. אבער די cake איז געווען poisoned. און זי האט געווארט אויף אן opportunity און זי האט געגעבן פאר די פרוי די cake א מתנה. די פרוי האט זיך זייער שיין זייער שטארק געפרייט צו די הערליכע מתנה. זי האט זיך שיין באדאנקט, און אזוי ווי אייביג, וואס מען טוט, טוט מען פאר זיך. די פריצ'טע האט געלאכט ביי זיך אין הארץ, און די אידישע פרוי האט עס אוועקגעלייגט אין א closet אויבן אין די פריצ'ס הויז. זי האט געטראכט, ס'וועט קומען opportunity, כ'וועל האבן א שיינע cake, וועל איך עס נעמען. א טאג שפעטער איז די זון פון די פריצ'טע אהיימגעקומען, זייער הונגעריג פון school, און די אידישע דינסט איז נישט געווען around, און דער זון האט געזוכט וואס צו עסן, און ער הייבט אן צו עפענען איין closet נאכן צווייטן, ביז ער טרעפט די cake, ער זעט א גוטן שיינע cake, האט ער זיך גענומען עסן, און ער איז געשטארבן. ווען די פריצ'טע איז אהיימגעקומען, האט זי שוין זייער גוט פארשטאנען וואס ס'מיינט, וואס מען טוט, טוט מען פאר זיך, און דאס גייט אין ביידע וועגן, ווען מען טוט א גוטע זאך, און חס ושלום ווען נישט. און דאס האט אונז דער אייבערשטער געוואלט אויסלערנען. ויקחו לי תרומה, דו טוסט א טובה פאר א איד, דו העלפסט א צווייטן איד, דו געבסט צדקה, געדענק איין זאך, דו געבסט נישט, דו נעמסט. Because מיט דעם וואס דו העלפסט א צווייטן, העלפסטו זיך אליינס. אזוי ווי בעלזער רב זכרונו לברכה האט געזאגט, אז ווען מען גייט איין טריט פאר יענעם, שפארט מען צוויי טריט פאר זיך. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע. פרטים יבואו, let me explain you וואס איך וויל דא טון. שוין א לאנגע צייט וואס מענטשן געבן מיך פארשידענע ideas וואס איך קען טון מיט מיינע talents צו מהנה זיין כלל ישראל. איינע פון די שטארקע זאכן וואס מ'האט מיך די מערסטע צוגערעדט איז געוועזן צוצושטעלן content digital. די וועלט גייט מער און מער digital, especially די adults, און מענטשן ווילן האבן כשר'ע, ערליכע, ריינע, אינטערעסאנטע entertainment אויף די digital וועלט. די וועג וויאזוי איך קען עס טון איז צוזאמען מיט ענק. ענק זאלן מיך העלפן בויען די פראדזשעקט. דהיינו, איך וויל צושטעלן digital content צוטיילט אין פיר חלקים. די ערשטע חלק גייט זיין שיעורי תורה. צווייטע category גייט זיין entertainment. די דריטע part וועט זיין ידיעות און עצות. די אלע content וואס איך האב אויסגערעכנט קען מען פארשפרייטן גרעסער און גרעסער און גרעסער און גרעסער. אנצוהייבן גלייך ריזיג גרויס מיינט א ריזיגע investment. So איך האב decided איך גיי ענק offer ן א ויקחו לי תרומה. Let's work together on it. מענטשן זאגן מיר א גאנצן צייט מען בענקט זיך צו מיין talent, מען בענקט זיך צו מיין ארבעט. Here we go. So, אין די נעקסטע טאג האב איך אין פלאן צו launch ן מיט די אייבערשטער'ס הילף א website ווי מען גייט זיך קענען subscribe ן פאר ווייניג געלט, זייער א קליינע amount, און דער וואס עס subscribe ט זיך גייט קענען זאגן ווי ער וויל באקומען די content וואס איך גיי מאכן, צו ס'איז אין WhatsApp, צו ס'איז אין Telegram, צו ס'איז אויף YouTube, אדער אויף אנדערע וועגן. פארשטייט זיך מ'וועט עס אזוי אויסשטעלן אז דער וואס איז א subscriber זאל קענען האבן access און ס'זאל נישט קענען געשיקט ווערן ווייטער. וואס מער subscribers איך גיי האבן, וואס מער צייט ס'וועט זיך מיר לוינען אוועקצוגעבן פאר דעם, און וואס מער אינטערעסאנט ס'וועט זיין. איך בין גרייט צו ארבעטן. But כדי דאס זאל וואקסן ווענדט זיך עס אין ענק. ס'איז א קליינע amount וואס איך בעט, און איך זאג ענק, עטס ווילטס מער? No problem, I'm ready. מאכט זיכער דיינע friends, דיין family, טוט אויך subscribe ן. און אמת, נישט יעדער איינער איז אינטערעסירט אין די שיעורים און די entertainment, ס'דא מענטשן וואס זענען נישט אינטערעסירט. אבער ס'דא מענטשן וואס זענען יא אינטערעסירט, און זענען אינטערעסירט אז כלל ישראל זאל ווייטער קענען enjoy ען פון מיין talent, און מקיים זיין מעמידו על רגלו. So, איך קום צו ענק, איך דערצייל ענק וואס איך וויל טון, אם ירצה השם מארגן אדער אפשר נאך היינט ביינאכט וועל איך ארויסלייגן די link ווי מען קען subscribe ן, און איך בעט עס שיקטס עס ארום צו ענקערע friends, צו ענקערע families, אז זיי זאלן אויכעט subscribe ן, און געדענקטס, חברא חברא אית ליה, וואס מער חברים גייט זיין subscribed אויף דעם, וואס מער עטס גייטס פון מיך באקומען מיט די אייבערשטער'ס הילף. און געדענקטס, ס'גייט זיין א בחינה פון ויקחו לי תרומה. ענק בעטן די לעצטע טובה. עטס גייטס מיר טון א טובה און עטס גייטס subscribe ן און I really appreciate it. אבער איך בעט ענק נאך א זאך, טאמער איינער האט any comment, any idea, any help, any ideas וואס ער וואלט געוואלט איך זאל טון, אדער ער זעט אז איך טו עפעס און ער מיינט אז מען קען עס מאכן בעסער, I'm always ready to listen to you, I respect די דעת הקהל. ס'איז א חודש משנכנס אדר מרבין בשמחה, און די אייבערשטער העלפן אז די שמחה זאל continue ען מער און מער און מער און מער, און די בית השלישי וואס איך בוי יעצט, וואס ווערט געבויט צוזאמען מיט אידישע קינדער מיט אחדות און מיט אהבה איינער צום צווייטן, זאל דאס זיין א זכות אז אונז זאלן בקרוב זוכה זיין צו די עכטע בית השלישי, די בנין בית המקדש במהרה בימינו, און ביזן קרעטשמע דארף מען דאך אויך א טרינק, זאל ביז דעמאלטס אויכעט זיין גוט פאר יעדעם איינעם, א גרויסן שכוח, א גוטן טאג.